Góðan daginn og velkomin til leiks. Hér fara fram leikur Vestra og Víði Garði í hinni hörkuspennandi annarri deild. Við ætlum að kynna liðin. Við ætlum að byrja á liði Vestra. Þar í markinu Daði Freyr Arnarsson. Aðri leikmenn Daniel Batu, Soran Plasonik, Daniel Agnar Ásgeirsson, Viktor Júliusson, Matthías Króknes Jóhansson, Pétur Bjarna, Elmar Atli Garðarsson fyrirliði, James Mack, Fall og James Pugh. Lið Víðis í dag markmaðurinn Brynjar Atli Bragason, aðri leikmenn Ási Þórhallsson, Fannar Orri Sævarsson, Tony Radanovic, Robert Örn Ólafsson, Arnór Svansson, Gylfi Örn Öfjörð, Jón Tómas Rúnarsson, Milan Tasic, Dejan Staminokovic og Medi Hadrao. Góðan dag, velkomin til leiks. Hér að fara fram leikur Vestra og Víðis í Garði í henni hörkuspennandi annardeild. Við ætlum að byrja að fara yfir liðin. Tökum svo þetta á fullt bara. Í markinu hjá Vestra Daði Freyr Arnarsson. Aðri leikmenn Daniel Batu, Soran Plasonik, Daniel Agnar Ásgeirsson, Viktor Júliusson, Matthías Króknes Jóhansson, Pétur Bjarnason, fyrirliðinn Elmar Atli Garðarsson, James Mack, Fall og Andy Pugh. Hjá Víði Brynjar Atli Bragason í markinu, Ási Þórhallsson, Fannar Orri Sævarsson, Tony Radanovic, Robert Örn Ólafsson, Arnór Svansson, Gylfi Örn Öfjörð, Jón Tómas Rúnarsson, Milan Tasic, Dejan Staminokovic og Medi Hadrao. Leikurinn bara í þann mynd að hefjast og leikur Vestri á móti léttri suðvestan gólu í mjög góðu veðri og frábæru velli, Ólísvelli í Ísafirði. Vestri eins og staðan í dag í öðru sæti í deildinni eftir leiki gærdagsins. Kári sigraði þar og fór upp fyrir Vestra á meðan Völsungur tapaði dýrmætum stigum í þessari baráttu. Það eru allavega 6 lið sem að berjast það að komast upp í innkassadeildina og þessi deild bara með skemmtilegri og mest spennandi núna í Íslandi í dag. Leikurinn fann að stað og þetta svona hefðbundi hjá Vestra. Matti Krókur úti hægra megin og Elmar og Andi fyrir miðjuvarnar. Daniel Batu úti vinstra megin. Daniel djúpur á miðjunni og miðjunni með honum Soran og Viktor. Viktor kom inn svona í stöðuna sem Josh var í. Josh farin til Bandaríkjanna í skóla. Matti með ágæta sendingu og svo fram á köntunum James Mack og Fall og svo fremstur upp á topp Pétur Bjarna sem markaðasti maður Vestra á þessu tímabili. Víðismenn ætla að leyfa greinilega Vestramönnum aðeins að halda boltanum og mögulega sækja hratt á þá. Vestri hefur ekki verið að fá mörg á sig deildinni undanfarið. Matti Króknes með boltan. Með langan bolta. James tekur hann niður. Soran. Matthías. Hörðu það færi. Skot í stöng. Pétur. Já. Það 1-0. Það 2 mínútur í klukkunni. Pétur Bjarna búinn að setja hann eftir mistök vörn Víðismanna. James fær boltan og setur hann í stöngina. Pétur fylgir vel á eftir og neglir hann með vinstri. Svona á að byrja leikina maður. Það svona deyfði yfir þessu Víðislið strax eftir markið. Glæsilegt. Með sigri í þessu leik munum við jafna Kára stigum.
fara upp fyrir það á markatölu, með töluvert betri markatölu. Vestra með 20 mörk í plús, Kára með 3 mörk. En svo eru fleiri leikir, Afturelding að spila við, við hvernig eru þeir að spila? Afturelding að spila fyrir austan, Fjarðabyggð. Þróttur Vogum að keppa við Leikni Fálknessir og Grótta að keppa við Hött. Þessi lið eru náttúrulega í bullandi baráttu við Afturelding og Grótta við Vestra, Völsung og Kára að fara upp úr þessari deild. Og það má eiginlega bara ekki mistiða sig. Þannig er staðan orðin, sko. Afturelding getur náð Vestra stigum og þá verða 3 lið með 31 stig og ef Grótta sér þetta fara þeir í 30. Völsungur, eins og ég sagði áðan, mista sig í gær og er með 28 stig. Og Fjarðabyggð getur farið í 29 stig með sigur í dag, þannig að þetta er allt í járnum. Þetta er Daði, tæpur, Andi með boltan. Elmar. Það virðist vera pláss fyrir Daniel. Elmar, Pétur, hittir ekki boltan. Taka á móti honum bara hana. Víðismenn byrja að reyna að byggja upp. Vestra með detta aðeins tilbaka núna eftir markið. Það var haldið skipulagi vel hjá Bjarna. Bjarni með mikið skipulag á liðinu, varnarlega, sækja svo hratt. Kemur löngsending. Mattías elti boltan. Vinnur boltan, vel gert Matti. Keyra svo. James kemur með honum. Pétur rángstæður. Þarna var Mattías aðeins svo fljótur að gefa. Hann átti bara að bíða eftir overlappinu hjá Makk og Pétur átti að fara bara upp. Það var aðeins svo mikið að flýta sér. Andi. Batu, þeir missa boltan alltaf klaufalega gert. Það er fyrsta hotspinnan. Víðismenn hafa verið svona upp og ofan deildinni. En þeir unnu Tindastól í síðustu umferð 2-0 og gera svo jafntefli á Aftureldingu, þannig að þetta er hættulegt lið og geta tekið stig af hverju sem er. Og kannski vandað upp á stöðuleika hjá þeim. Þeir eru svona í þægilegri stöðu með 16 stig en mega ekki missa kannski ómörg til að detta í þegar hann er að dæma víti. Hann var nú ekki alveg það er víti. Það er ekkert öðruvísi. Hér í áður að segja að þetta hafi verið pjúra víti. Ég mista af þessu. Það voru bara treyst á daga. Þetta er bara 6 mínútur og það er leikmaður númer 14. Menn og gera svona skýrslu, ég veit ekki hverju þetta er þá. Daði var tæpur að verja þetta. Jæja, 1-1. Lagó bara. Svo ég sagði það þýr ekkert að gera þetta með hanga til hús. Það var leikmaður númer 14, þessi leikmaður er ekki á skýrslu merktu 14 allavega, þannig að ég get bara ekki sagt ykkur nákvæmlega hver þessi leikmaður er. Jæja, 1-1 eftir 7 mínútur. Hörkuleikur. Batu, Fall með boltan. Daniel Lagnarfrist er með pláss þarna djúpur á miðjunni. Það langar sendingu, þetta fyrir beint á markmanninn.
Allt til að reyna þetta. Nú eru Vestra með freka djúpir. Elmar. Þetta er nú soft, já. Mögulega hægt að dæma á þetta. Það eru Víðismenn. Milan Tasic taka þessa aukaspyrnu. Þetta er hættulegur bolti. Þetta var stórhættur eitthvað. Ég leika gegn vindi núna og sett hann með. Ja, við þurfum að Vestri þarf að vinna bara upp aftur. Þetta er bara 0-0 núna. Daði með útspark. Pétur vinnur skallan. Viktor, missir það hann. Hörru, James. Fyrirgjöf. Fall. Fall með skalla. Rétt yfir. Víðismenn. Lungsending. Ekki á neitt. Svona pínu einhvern veginn deyfði yfir svona. Andi keyrir upp. Nei, nú fara hann pressa á sig. Þetta er alveg. Aja, heppinn hérna. Pétur vinnur boltan, missir hann. Þetta er svona hálfgeins í 7. flokk. 20 menn í kringum boltan. Það er eins og að sé eitthvað kurr í Vestramönnum. Stress. Eftir að fengi þetta mark á sig. En svo sem ekkert gamalt eða nýtt í þessari uppstillingu Vestra. Þeir hafa oft verið að bíða eftir boltanum. Vilja sækja rækt. James vinnur boltan vel. Elmar. Já, stilla þessi bara upp. Víðismenn eru aðeins konið framar á völlinu núna. Ætla að pressa þetta. Soran. Viktor. Þeir verða að hreyfa sér miklu meira en þeir ætla að ná okkur í spili þegar þeir fara svona hátt upp, sko. Þetta er á þröngt, sko. Matti, Daniel, James, þetta er vel gert. Ég vil að sjá hann koma bara með. Það eru Fall, hann er komin í gegn. Skjótt. Mattias hárinu. Soran, hann er góð skotmaður. Missir boltan. Það er hotspilna. Þarna var Fall bara aðeins. Já, sem við segja óheppinn, hafi ekki náð boltanum betur hann að markinu. En við höfum nú verið skorað nokkur í fyrstu leikadröðum. Sumar, Andi Turnin er á leiðinni inn í teig. Pétur Bjarna, góði skallamenn.
James Mack kemur hann niðri. Úff! Það glæsilegt fallskorar. Ég ætlaði að myndi að fara að blóta hann með þessa stuttu sendingu að inni, en ég get ekki gert það úr þessu. James Mack með fasta bolta niðri. Val gerir vel í að taka á mótunum og setja hann nær. Þetta verður bara markaleikur. 13 mínútur búnar og 3 mörk komin í þetta. Batu í smá vandræðum. Jæja, Vistri á þennan bolta. Langur bolti á ekki neitt. Vestramenn færa sig aðeins ofar. James Mack eldir hann. Þetta á Matti. Já, vel gert Mattias. Allt í lagi. Bjarni og Nonni eru að gefa skipunum inn og þeir vilja að þeir færi sig aðeins ofar. Það sé ekki að telja rétt alveg á miðjunni. Daniel Batu í hörku baráttu. Vel gert Elmar. Fall tekur boltan. Sendur á Daniel. Hann inn á Daniel Agnar. Þetta verður vel gert, vel leist hjá þeim. Matti, nú er þetta svolítið lokað. Það kom bara vel gert Soran. Þeir leysa þetta vel Vestramennuna. Daniel í... Hann er ekki alveg klár hérna en það reddaðist. Það var Andi. Það verður að koma aðeins betri hreyfingar inn á miðjunni. Sýnist Víðismenn vera bara jafnvel í 4-4-2, jafnvel 4-5-1. Nei, alveg upp á topp. Það er stúkasending Pétur, baráttunni vel gert. Pétur vinnur boltan sterkur Pétur hana. Kemur hann út. Viktor. Láttu vaða bara Matti. Jæja, Mattias fer inn í, sendir hann fyrir. Náður hann ekki hérna fram hjá fyrsta varnarmanni. Það var að keyra tilbaka. Víðismenn konu í skyndisókn. Milan Tasik með boltan. Andi með þennan bolta örugg. Vel gert, unnu vel tilbaka miðjumenn Vestra. James með boltan. Já, við eigum hennar bolta. Og James róa leikinn niður. Mattias kemur og tekur innkastið. Matti kemur langan á Pétur. Pétur nikkar honum, vel gert. James með boltan. Láttu nú bara vaða inn í. Æja, mista hann aðeins og langt frá sér. Það við eigum innkast. Mattias. Það kom ekki bara með að langan. Andi er að fara inn í teg. Það verður einhvers konar svona íslenskt afbrigði. Og sérlega koma langur bolt á Pétur og Andi á nikkunum. Á fjær. Þess er hún að mæta boltanum aðeins betur. Þarna kemur þetta Andi. Munaði litlu. Hitt ekki alveg á hausinu Andi. Soran vinnur boltan. Viktor, vel gert fall. Boltin inn í. Þarna er engin. Það verður afturkonur. Hann er aðleitt hérna Tasik. Daniel Batu spilar hann rétt staðan. Elmar mættu. Já, þetta er allt í lagi.
Þeir verða að passa, þeir geima alltaf 2 menn upp á topp. Víðismenn alltaf greinilega að sækja svolítið hrætt af honum og láta Tasic keyra svolítið á þetta. Daði útsvar. Beint upp í vindinn hann. Soran, hann er langa sendingu það. James vinnur hann. Kemur. Þetta er óvart, við kennir þetta. Ætlaði að pikka í boltan hana, það var á 17. Setur tánna í magan á víðismannum. Hann ætlar hann að fá aðlýningu eða ekki? Misti andan. Dómarinn ætlar bara að koma sér stuð og gefa hann tíma. Já, en það er lítið að gera þessu. Já, það er greinilega bara mist andan. Andinn virðist vera að koma yfir hann aftur, þannig að þetta reddast. Það eru 19,5 mínútur liðin á leiknum, staðan er 2-1. Við vorum komið 3 mörk eftir 13 mínútur. Þeir sem er að koma að tækja hann núna, þá skoraði Pétur Bjarnar fyrsta marki en Víðismenn jöfnuðu úr vítaspyrnu á 7. mínútu. Og Fall skoraði svo á 13. mínútu eftir hornspyrnu. Þessi leikur er búinn að vera svona nokkuð jafnvægi, Vestramenn kannski ílítið meira með boltan og hættulegri. Viktor, Pétur. Sterkur hann Pétur. Mattias með hann langan bolta. Þetta fer beint upp í vindinn. Fall vinnur hann samt, vel gert. Þetta er óttalegur háloftabolti núna. Já, Fall. Viktor. Það er hornspyrna. Viktor tæpar hann að detta inn fyrir. James er klár í hornið. Þetta er einhvers konar. Andi, Pétur. Þetta er greinilega einhver æft þjáðan. Það er, þeir setast 2-3 á línuna til þess að opna svæði og svo kemur hann bara með hann alltaf niðri núna. Þetta virðist vera árangursríkt. Múin að fá allavega 1 mark og hættul 2 úr þessu. Þetta er eitthvað sem kemur beint að æfingasvæðinu hjá þeim. Víðismenn byggja upp sókn. Vestramenn skipulega tilbaka. Fáirinn og miði hjá þeir virðast vera með 3 núna bara uppi. Ætla að keyra það. Þetta á vestri. Víðismennu leiðist nú sennilega ekki að fá smá vindi í þetta, þeir eru vanið því á heimavelli sínum. Soran missir af boltanum. Og hann komin í ykkur svona innkasta seríu. Langur bolti hjá Víði. Já, það viti nú ekki alveg hvað hann ætlar að gera samt. Já. Hár bolti inn á teginn. Þetta fara út aftur fyrir og það er útspark á vestra. Það er ekki mikil hætta í þessu.
Það ennþá 0-0 í leik Þróttar og Leiknis. Engin úrslitur komin inn á Gróttu Höttur. Ég veit ekki af hverju hann hann alltaf byrjað 2, ekki kom inn á hann. Þannig Aftureldingur komið yfir á móti Fjarðabyggð útivelli. Það er mjög sterkur sigur Aftureldingaðir. Ef þeir myndu taka þann leik og myndu þá fara upp í 30 stig, 1 stig eftir toppnum. Afturelding var spáð góðu gengi ásamt Vestra og Gróttu í þessari fyrir mót. Pétur. Svo er hann með kallar Daniel, Pétur. Hörðu, þetta er hættulegt núna. Viktor náðu þessu. Hann er honum vel gert hjá Viktor. Kemur hann að Soran kemur með hann inn í fjær, hann er fall. Markmaður, þetta er góð sending að Soran aðeins og innalega kannski. Og skila sér. Þarna enn einu sinni, þeir leita alltaf að Tasik hann úti í vinstra megin. Mattias, innkast. Pétur. Missir af boltanum. Tasik, Daniel vinnur þetta vel gert. Daniel vel lesið og Pétur við það að sleppa í gegn. En segir hann kannski ekki. Dæmi brot á Pétur. Eitthvað pirraðar hann Pétur yfir. Það eru undarlegu hindrun má eiginlega kalla hjá. Hún er Jóni Tómasi. Víðismenn boltan. Já, ég vissi ekki hver leikmaður, ég veit nákvæmlega hver leikmaður er. Þetta er Pétur, hann er... Og Viktor missir boltan. Ég veit nákvæmlega hver það var sem að skora á þessari vítaspyrnu. Ég þóttist ekki vita hann fyrir. Þetta er hann Meti, sem er merktur með 55 á skýrslu, hann með 14. Hann spilaði með Vestra hérna á síðasta tímabili. Þarna skýtur víðismaður í hausinn á öðrum víðismanni. Kannski óþarf að flýta sér svo mikið og neglir í hausinn á samanröðinum, en ég vona að það sé óvilja verk. Hann liggur ennþá eftir boltan í höfuðu, skulum vona að þetta sé ekki alvarlegt. Alltaf leiðilegis við höfuðhögg. Manni líður samt yfir betur þegar boltinn en ekki þegar hausarnir eru að skalla saman. Það er alltaf óhugnalegt. Bjarni ræði hérna við ungu mennina Viktor og Daniel hvernig miðan á að punktir hjá okkur. Hann er staðan á fætur. Skulum vona að sé allt í lagi. Þetta er leikmann nr. 17. Dejan Stamenkovic. Vestramenn eiga boltann, gerur að fara dómarakasti og Meti negli þessu í áttina að Daða. Og Vestramenn byrji bara sóknina. Já. Fall.
Svoran kemur langa bolta. Pétur. Það voru konið saman Pétur og James. Aðeins meira talsmáta og vel gert Elmar. Þessi bolti fór í fjöruna en ekki í sjóin vonandi. Eiríkur Ragnarsson hleypur eftir þessu. Hann betri en enginn í þessu. Hann Tasik. Huskonar fyrir kiksa hana. Þetta var bara dauða færi hjá Víðismönnum. Það réðast þarna 2 á boltan og eftir klaufagang í vörn vestra. En það var nú lán bara þannig að ég skildi ekki að jafna leikinn. Þeir sendur hann upp í vindinn. Svo rann James eldir þetta. Hann fljótari greinilega. Já, herðu. Vel gert James. Hann hittir ekki boltan. Þetta var stórhættulegt. Glæsilega gert hjá Makkan og kantinum. Pétur áfram með boltan. Kemur hann fyrir. Og þetta enn í gangi Viktor. Það setur hann háan inn í. Þetta enginn að fjær. James komin á nær og komin inn. Fall eldir þetta, komin út hægra með núna. Mak kemur langa bolti og þarna Andi að spila Tasik rétt staðan. Sendir fyrir Daði, tekur þetta örugglega. Þetta verður að passa. Þetta annað skipti sem að Tasik að komast inn í og þeir að spila rétt staðan. Þetta var bara að koma beint á Daniel, hann þarf ekkert að setja hann svona upp í vindin. Pétur, James eldir hennar bolta. Þetta Víðismenn sem eiga þennan bolta. Vestri fær hann. Daniel. Þetta ekki nógu góð bolti Daniel. Allt í lagi. Víðismenn með innkast, mitt í vinnur þetta skallabolta. Fannar Orri eldir þetta þarna. En það verður ekkert úr þessu. Daði fær boltan. Það Pétur, láta hann vita sér einn þarna. Það vantar alveg talsmáta þarna á vestramönnum oft á tíðum. Ekki mikið að gerast í leiknum núna. Víðismenn með boltan, spila hann milli sín í vörninni. Finna ekki mikil færi hérna. Batu, Baróttu. Og þessi bolti, hann ákveður að dæma á Batu. Meðan maður sé, hann dæmir á Batu fyrir að sennilega liggja á boltanum eða eitthvað slíkt. Þetta hafi nú bara verið svona til þess að reyna að leysa þennan hnút sem var hérna. Það oft á tíðum þannig. Það var Víðismenn. Aukaspyrnu. Vel úti hægra megin. Kemur hættulegu bolti. Andi. Víðismenn með skalla yfir. Þetta hefði getið orðið hættulegt. Tongi Radonolkovic með skalla. Þessi leikmaður hafi verið að spila með Fylki í fyrra. Kemur Daði með útspark. Þetta betra, aðeins flatari. Negla þessi upp í vindinn. Tongi Meiti með boltan. Sendur út á kantinn. Fannar Orri missir hann út af, eða missir hann út af. Matti setur hann út af. Það umtalaður Milan Tasik. Matti að stoppar hann. Glæsilegt.
Góða leikur í matta eins og eiginlega allir hans leikir í sumar. Hann hefur verið mjög traustur í hægri bakvörðinum. Eddi. Annar orði. Svo hann skallar þetta frá. Matti hittir hann ekki. Vingast hjá Víði. Það er vel gert að hann vinnur hann á bolta. Svo hann hendur hann á Pétur. Pétur tekur hann niður. Vel gert Pétur. James Mack. Viktor. Vel gert Viktor á James. Þetta var fall og rangstæður. Þetta hefði þetta komið í fyrsta. Það er kannski erfið. Pétur eftir. Milan Tasic rangstæður. Þetta var gott spil hérna, Viktor og James. Það munaði ekki miklu þegar það komið fall hann í gegn. Elmar kom ekki bara meðan langan hérna. Nei, stuttur, svo var hann sendir langa bolta, góðu bolta, fall. Já, allt og hár kannski er auðvitað að taka hann. Það er fall vinnur boltan samt. Heldur hann vel, sendur hann Batu. Batu kemur bolta inn í. Það er aldrei neitt hann fjær. Mack er komin hann inn á miðjun, ætlaði ekki reyna að fá boltan fyrir utan. Tasic, Soran vinnur boltan, vel gert Soran. Mack á Viktor. Viktor, hann er á seinna að gefa hann það svo sem enginn að hjálpa honum. Fall var komin á innalega. Kera Víðismenn, kera hratt. Nei, Viktor kom tilbaka að vinna hann, vel gert. Fljótið tilbaka, vestramenn. Alveg til fyrirmynda dugnaðarinn, hörru Fall. Fall er komin hann með flugbrautina sem hann þarf. Fer inn á skott. Beint í varnarmann, Batu, vinnur boltan. Pétur teig, Pétur tatt hann niður. Aðeins og hár hérna. Víðismenn hreinsa. Daniel, vel gert, Daniel Agnar. Mattias með boltan. Soran aðleitt hann, Soran fær boltan, tala við hann. Mattias. Og þeir spila tilbaka, róa þetta snjón og Víðismenn konir aftar, mun aftar en þeir voru áðan. Andi ríkur upp með boltan. Batu, þetta var ekki alveg. Hann vildi fá hann upp á búin að benda hann með hann. Allt í lagi. 35 mínútur búin á leiknum. Staðan 2-1 fyrir Vestra. Staðan er þá 1-0 fyrir Aftureldingu fyrir austan og 0-0 á Þrótti Vogum og Leikni Fáskrúðsfirði. Það er leikur sem kannski skiptir minna máli í þessari baráttu. En þessi leikur er langt frá að vera búinn og Víðismenn stilla upp. Það reynaði sendinga einu sinni inn á Milan Tasic. Elmar kemst fyrir það. Batu. Pétur. Aðeins að setja hann aðeins. Soran vinnur boltan, kemur langan að Fall. Nær Fall þessu. Nei, þetta er óvinnalega. Batu með boltan. Fall. Batu kemur hérna í ólappi, fær boltan, vel gert. Reynir fyndi ekki fyrsta. Tomki kemst fyrir þetta, hörkuleik maður hana. Fall vinnur boltan, Viktor á hægri, ekki hans sterkasta hlið. Skotið eftir því. Kemur langur bolti. Milan Tasic eldi boltan, ég held að sé rangstæður en þessi bolt bara allt og langur. Það er útspark.
hárbolti. Þetta allt stoppa bara í vindinum eins og Daniel vinnur þetta vel gert Daniel. Það dæmt bakreiting. Neti með bakreitingu. Elmar tekur þetta sennilega. Svo flestar aukaspyrnur svona aftarlega á vellinum. Svitningum að spila bara úr þessu. Nei, kemur langur bolti. Pétur í baráttunni vinnur boltan. Viktor. Og fall. Og Pétur. Þessi bara liggur á línunni þegar hann er að grípa á markmaðurinn. Þetta var góð tilraun hjá Vestra. Vinna bolta Viktor, Soran kemur mann í bakið. Hann leitar út, Viktor fær boltan, Soran. Nú er eitthvað aftarlega viðis með markamenn, hann er Daniel Batu kominn bara hann út á hægri kantinn. Pétur, hann er, hann er rangstæður. Aðeins líf núna í Vestramönnum. Þetta er gaman að þessu, á færi. Það verður að taka þetta rétt stað. Kemur langur bolti sýnist mér. Já. Það er þetta að negla hann með vindinum. Matti, vel gert Mattias. Já, Andi vinnur þetta. Meti, Daniel. Já. Daniel Batu. Fall og mann í bakið, Soran aleinn á miðjunni, James Mack úti. Þetta er góður bolti og Fallinn á miðju, vel gert. Þarna verður Fall að spila honum aftur sko. Daniel vinnur boltan, Daniel er búinn að vera duglegur að vinna boltan á miðjunni. Slög sending, þeir eru eiginlega nálægt hverjum öðrum þarna. Vel gert, Batu vinnur boltan, Pétur er rangstæður, hann stendur í rangstöðunni þar. Boltinn ríkur óvart til hans. Þetta var Batu tekur hann að boltinn en fleikir einlega aðeins í hann, sennilega fikk í takkan hann á ristin eða eitthvað. Það er stendur 41 á klukkunum núna, mér sýnist nú við förum ekki í 47 mínútur núna með við 2 stopp aðhlýningar hjá víðismönnum. Afsakið þetta, Raggi er alltaf að trufla þetta útsendingu. Það er verið undirbúið hérna sláakeppni í hálfleik. Leikurinn fann að stað, við erum með boltan. Vinna Viktor með boltan og maður Vestramenn vinna hann. Sendir hann og Fall á flegi ferð, hann vinnur boltan. Já! Glæsilegt Fall að setja boltan. Það var glæsileg, Vestramenn vinnur boltan, Viktor setur stúkusendingu. Fall í allan að fara að blóta hann og fara að setja hann í fyrstu átt en hann sá greiðlega glufu hann í fjær og setur hann bara vel innanfótar slegt í hornið. Frábært að ná þessu hérna 3-1 fyrir hálfleik. Þetta lýst mér á, þetta lýst mér á. Það er bara 43. mínúta, þetta er markamínútan. En
Þeir vinna boltan vel hérna og Viktor með glæsilega sendingu. Og Fall kom með 2. Mjög gott að fara inn með 2 marka forskot í hálfleik. Vestur aftur konum boltan, Fall með Viktor með, komast þér fyrir sendinguna. Víðismenn er undirbúa skiptingu. Leikmaður nummer 18, Nathan Ward, er að koma inn á. Ekki ólíklegt að sé, og hann er hérna meiddur út af. Sé nú ekki alveg. Hver er hérna úti? Sé ekki númerið á hann. En leikmaður sem að lenti í högginu áðan. Nei, það voru komin inn á. Við komum staði á eftir hver það var sem að fór út af fyrir hann. Held að sé Jón Tómas Rúnarsson. Kemur hár bolti. Þessi er yfir. Já, flott. Daði, útspark, nú voru 45 mínútur komnar á klukkuna. Sé þessi 2 mínútur sem viðbætt. Enginn upp í hennar bolta vestra, Elmar setur tilbaka. Og Daði sallarólum, Miran Tasic fressar á hann. Hárbolti, Daniel. Meti vinnur hann bolta, Elmar setur hann fram, Viktor, Pétur, stígvanninn út, þetta er bara brot. Það er alltaf leið, Meti má tefja. Elmar, jájá, yfir Andi, það liggur svo sem ekki á núna, hálfleikur hann að koma á. Hann geta að halda boltanum bara til hálfleiks. Andi, Soran, þetta er slögg sendingu Andi. Það er lítið að gerast, það er ekki bara að flauta þetta hálfleiks, ég held að. Daniel Batu tekur innkastið. Fall. Já, vestur á boltan, sett hann bara langa núna á Pétur, svona já. Pétur tekur hann niður, kemur hann að Fall. Þetta er óttalegt kraðakalla. Daniel tekur boltan niður, vel gert Daniel, sendur hann á Andi. Andi með langa bolta bara. Þetta, vindurinn tekur alla þessa bolta, sko, bakrending og Daniel. Spila stutt úr þessu. Pétur er komið fyrir þetta. Meti, dómarinn fyrir Meti. Miran Tasic, þetta var Matti. Setur hann á langan bolta. Fall. Viktor pressar þetta. Markmaðurinn sallarólur. Reyna að spila þessu vel gert. Daniel. Hann á að ná þessu bolta betur en alltaf leið. Pétur. Þessi bolti er uppkantinn, enginn þarna, Andi aleit með hann. Pétur, Daniel, Pétur vel spilað. Kemur langa bolta Fall, Fall er að detta þarna. Ríkur þarna inn, hann er að stíga hann út. Það er fullt lífið með þá, þeir eru ekkert að bíða til hálfleik hérna.
Kemur langur bolti. Þannig var Mattias með þennan, öruggan. James Mack, Soran, Elmar. Kemur hár bolti. Fallið dæmdur rangstæður. Þarna hefði verið mál bara að flauta til hálfleik, sko. Rjúka Víðismenn upp. Átti hann bara að fara? Já. Það er bara útspark og sennilega hálfleikur. Já. Við komum aftur í seinni hálfleik. Þegar áhörðum í hálfleik ætlum að fara í sláarkeppni. Þeir sem vilja vera með fara hérna í hornið, kannski nær vallarhúsinu, tekja á móti þeim þar og þeir sem hittast þarna eiga möguleika að vinna næsta stig eða næsta stig og halda dregið í það segja hluti. Þetta er ákveðna það. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too
too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Sad si kao bonus. Brate, na mjesto. Kad primiš loptu, mislim kad od malog ja se ne otvaram toliko, na drugu stranu se otvaram. Šutira je uvijek između štopera i desnog beka, onaj slode nego ovaj dugi za maj. Ajde, šot se bi to lagano za tebe. Jæja, áhorfendur góðir. Það var seinni hálfleikur að byrja hérna í leik Vestra og Víðisgarði. Þeir sem ekki voru hérna í fyrra hálfleik, þá var staðan 3-1 fyrir Vestra. Fall er búinn að gera 2 og Pétur Bjarna 1. Og Medi fyrrverandi leikmaður Vestra skora á víti fyrir Víðismenn. Vestramenn fara á toppinn í deildinni með ef þeir klára þennan leik með sigri sem við náttúrulega vonum nema að sé fyrir Víðismenn að hlusta. Það eru 3 aðrir leikir í deildinni núna og gær voru 2 leikir, þar tapaði Völsungur dýrmætu stigum. Það kemur Mattías, óheppinn Mattías stígur á boltan. Aftur er líka komið í 3-0 á móti Fjarðabyggð. Þannig að það þeir eru í svipari stöðu og þeir fara að stíga á eftir Vestra og Kára með sigri. Fara í 30 stig, Kári sigraði í gær Tindastóla, eru konur með 31 stig sem verður sama og Vestri verða með ef þeir klára þennan leik. Völsungur tapaði þessast 3 stigum gær og eru með 28 stig, þannig að Pétur Bjarna aukaspyrnu. Og Grótta er að keppa núna, ég hef ekki neinar upplýsingar um hann leik, þeir geta líka farið í 30 stig, þannig að þetta er sami pakkinn og þetta hefur verið. Fjarðabyggð virðist vera þá að detta út úr þessum pakka með tapi í dag á móti Aftureldingu. Hefðu getað farið í 28 stig en eru svona sigl út úr þessum pakka. Þetta er þá ennþá samt 5 hesta kapplaup og verði barátta fram á síðustu umferð, gerir ég ráð fyrir. Hérna eru Vestramenn með aukaspyrnu. Sýnir James Mark að taka hana. Kemur með hann að háa hérna kannski aðeins of þétt
beint inn. Það var erfitt að ná honum með vindinum svona, eða fer ekki beint á okkur. Hlaupin verða á hæg og aðstöðinni Víðismenn strax konir spila út úr þessu. Það eru engar sjáanlegar breytingar á liði Vestra í hálfleik. Það er Óli Daðinn í markinu, Matti Króknes er úti hægra megin í bakverði. Elmar Atli og Andi í miðjunni. Þetta er svolítið hefðbundið og Batu hérna úti vinstra megin. Inn á miðjunni Daniel djúpur, hún var segur í dag, Soran með honum og Viktor framalega í miðjunni. Og þeir eru þá frammi Fall, Pétur Bjarnar på topp og James hægra megin. Þetta er vel spilað. Víðismenn. Hættilegt vel gert hjá Viktor, hann er að trufla hann en ekki nóg mikið. Þetta var bara hættulegt hjá Víðismönnum. Svo leikmaður nummer 18 sem kom inn á í lok fyrri hálfleiks. Nathan Ward með hættulegt hlaupjörn og skot sem hann Daði hélt ágætlega. Kemur langur bolti. Það var held ég betur að reyna að spila eins úr þessu. Það er meðvindur svolítið með Vestra í þessu hálfleik og boltinn á eftir að fara helviti langt ef hann ætlar að negla honum svona. Þetta er brot, Soran. Þetta er James Mack sem brýtur á sér. Víðismenn taka stutt. Milan Tasik búinn að vera svona mest í boltanum og Víðismönnum. Kom út. Það eru úrslit úr sláakeppni. Við ætlum að tilkynna úrslit hérna úr sláakeppninu sem var í hálfleik. Það var hann Kristján Jónbjörn Jónsson sem hitti slána og var einn af því og það er ágætt að gefa hann bara gott klapp fyrir það. Leikurinn er dopp hérna, það eru smáeðlar, skeinur og það reyma. Leikur byrjaður aftur. Elmar Atli fyrir liðboltan Daniel. Það verður eitthvað hjálp á hann þarna. Svolítið langt á milli miðju og sókna núna. Matti var kominn frekar upp. Aukaspyrna Mattias. Mitt í. Tasik, vel gert og Soran vinnur boltan þarna. Tasik kvinka sér eftir þetta samstuð. Þessi leikur ætlar að byrja voðalega rólega það. Hann verður að fá aðlýningu. Sýnist það muni verið formið þessa að verður sprautað á fótinn á hann köldu vatni. Eða jafnvel upp í hann.
Tasik bara að fara út af. Það víst regla ef að menn þurfa aðhlýningu sjúkraþjálfara. Leikurinn byrjar aftur. Andi, Soran. Vestramenn eru ekkert að flýta sér að neinu hérna. Mattías, háan bolta og þetta er erfiður bolti á fall. Það er Ward, Andi pressar á hann, missar af honum og drífa sér tilbaka bara. Daniel, þessi boltur út af. Kemur Tasik inn og aftur, þá eru Víðismenn orðnir 11. Hann haltrar aðeins stígu við. Geta ósennilegt að fengi takka kannski þannig að gvenga sér í öklar. Batu og Andi. Soran. Þetta er óttalega rólegt núna. Það er Elmar boltan, þá getur hann rokið aðeins upp, smá gat þarna fyrir hann. Daniel Ragnar tapar boltanum, það vinnur hann aftur, já, brýtur á sér, þetta er rétt. Aðeins og lengi að þessu, Daniel. Þá liggur aftur enn einn maðurinn. En vonum að hann standa á fætur fljótlega. Þetta verður langur seinni hálfleikur ef þetta verður svona. Medi. Þetta er góður varnarleikur hjá James Mack. Daði er með útspark. Það rekar rólega byrjun á seinni hálfleik. Hefði búist við aðeins meiri ákefur á Víðismönnum. Stöðunni 3-1. Það var langur bolti. Ord. Þannig Batu til varnar. Medi reynir hælspyrnu, en Soran leysir þetta. Daði með langa bolta fall. Skallar hann tilbaka. Soran, James Mack. Þessi boltur út á vestra og innkast. Það er skipting hjá Víðismönnum snemma. Það er leikmaður númer 22 og hann er ekki á skýrslunni, leikmaður númer 22. Það er eitthvað skrítinn. En mér sýnist Milan Tasik vera að koma út af. Það er svona kannski leikmaður sem hefur verið sá hættulegasti hjá þeim í leiknum. Var fyrir smá hnjaski á hann og virðist ekki náðu að jafna sig á því. Eitthvað ökklið á stríðan. Aðra innkast Mattías. Með langan. Pétur nikkar honum. Þessi bolt er inn á þeim þá. Vestra boltan. Mattías kemur bara með hann tilbaka. Elmar. Andi. Kemur langan bolta, þessi er oflangur. Þetta sendi hvað með Batu. Fall, Daniel. Sendi eitthvað Pétur. Erfiður bolti.
Víðismenn með boltan. Þetta er einfalt fyrir vestramenn. Davíð, það er að koma bara langur bolti. Tekur sér nægan tími í þetta. Pétur nær nikkanum. Viktor tekur pressuna. Það losa ágætlega úr þessu. Ward snýr vel á Pétur, komið tilbaka. Góð vörð Pétur og Daniel. Viktor. Aðeins að setja hann í boltan. Soran, gótt á Soran. Skóplar hann að löpunum undan þetta. Fær hann að tiltal, það er svo sem eðlilegt. Hann má ekki brjóta oft svona á sér, á þess að fá guldspjald. Soran vinnur hann að bolta. Batu með háan, þessi bara í stúkuna semla. Það er mögulega að færast kannski eitthvað líf í hennar seinni hálfleik. Hvort er mikið yfir því. James Pugh vinnur vel tilbaka eins og allt áður. Þessi bolti fer í útspark. Það sýnist mér Þórður Gunnar Hafþórsson vera að gera sig kláran á bekknum hjá Vestra. Það er jákvætt. Það er gaman að fá pjakkin inn á. Pétur vinnur skallan þarna. James. Þetta er gott spil. Pétur taktu nú á. Og vel gert hjá Pétur. Færa sér í hendina. Sennilega rétt ef hann fékk hann í hendina. Dæma á þetta sem maður slapp inn fyrir. Það var ágætis tilraun hjá Pétri og James Mack. Spiluðu sig vel hann í gegn. Og vortna boltan Tomki. Það er voðalega lítið opið hérna. Vestur gefur ekki mikið færi á sér. Þetta var hálfgeir sölumennska þarna. En ná að leysa þetta ágætlega Víðismenn. Ward er allt í öllu núna hérna, búinn að vera sprækur eftir að hann kom inn á. Þetta er hættulegt. En Mattías hreinsar þetta frá, eða Elmar var það, ég sá það ekki alveg. Pétur pressar, þetta er Kera svo, Soran. Einn stýr tilbaka. Það er greinilega á ekkert að keyra á þetta í seinni hálfleik. Þetta er sem móttakar alltaf alveg. Menn verða nú að fara að gera betur þessu stíi. Daniel Batu í baráttu. Hann vel haldið hann hjá honum, Fall kemur í aðstofuna. Vinnur boltan Fall. Vel gert. Spila bara út úr þessu. Farðu bara ferðina Fall. Já, farðu bara. Hann gerir þessu setna þessu. Andi móti Ward. Andi heldur þessu vel. Vinnur boltan.
Soran, Batu. Soran losar þetta út. Víðismenn reyna að byggja eitthvað upp hérna, það er aðeins kviknað á þeim en þarna Andi hlýtur að vinna þetta á Medi. Nei, óff, það hefði getið verið hættulegt. Fall, þetta er nú kannski, þó hann sé fljótur þá er þetta nú kannski draumórar. Andi. Nei, þetta er James fyrirgjöðu. Þórður er að gera sig kláran, kom inn á. Soran út í vinstra megin núna, þessar á hann, kemur skipting. Þórður Gunnar, Viktor kemur út af. Það var spurning hvort að Þórður kom inn á miðjunni eða hvort að Þórður kemur kannski bara í hóluna. Já, mér sýnist að hélt kannski að hann myndi setja James inn í hóluna og Þórður út í hægra megin. Þórður fer bara í hóluna sem er bara fínt fyrir hann að komast inn í spilið þar. Daniel tekur hann tilbaka, Mattias var þarna með hlaup. Soran. Langan að fall. Nei, þetta er Batu. Þetta er útspark. Alla í stöðina, kalli mitt, láta vita! Hey, come on, position! Það er töluvert áhörðum Mólisvöllin í dag. Mattias og Elmar eitthvað samskiptaleysi þarna á milli. Við erum sem að tala um þetta er svo einfalt ef menn tala að fara saman. Mattias með langt innkast. Morten skotari, þetta var laust skot og fall. Nú eru konið 4-4. Keira. Já. Það lasar hann vel. Fall er ennþá með boltan. Þórður tekur við hann vel tekið við. Æ, Þórður. Þarna hefði líka mátt láta vita. Hann var... Hvað dæmir hann núna? Æ... Það er óvíst. En hann dæmir brot á Þórð. Þarna hefði mátt tala við Þórð, hann var, held ég, að gera ráð fyrir mann í baki, en það kom enginn í hann. Mattias, þetta hlýtur markmaður bara að taka örugglega. Batu vinnur þetta vel. Þetta er bara brot. Eitthvað pirraður orðið núna. Dejan Stankovic. Hún eiga í mikill baráttu við Batu. Batu var ekki vanur að gefa eitthvað eftir. Andi.
Þetta er Langan og Pétur sennilega. Þetta er ofinnalega. Daniel vinnur boltan. Og er bara hreinsað. Mattías, Daniel tala saman, tala við hann. Vel gert. Daniel, jæja, þetta er nægt að blessa Soran. Las þetta ekki alveg með honum. Fall komur út hægra megin. Þessi bolti munnaði litlanlega dottið inn á Pétur. Mattías taka niður bara. Já, vel gert Mattías. Duglegur. og 21 mínútur liðin af síðan hálfleiksstaðan en þá 3-1 fyrir Vestra og nú er nokkuð góða stöð á leiknum og gott tak á leiknum Vestra með núna. Þetta skalla beint eftir í Ingast, þá kemur Andi inn í. Þá kemur eitthvað að æfingasvæðinu. Svona langur bolti, Andi flikkar á Pétur og Pétur skallar hann. Ég ætla að spá því að vera þannig núna. Langur, Andi kemur í hann. Jæja, boltinn í leik. Mattías skjóptu bara. Allt of margir hana fyrir hann. Soran. Þetta er hotn. Það er allavega eitthvað í gangi. Bjarni verið að gera sér kláran að gera tvöfaldaskiptingu. Allavega er... Nei, þetta er Viktor hann. Þetta er allavega Hafþór orðinn klár. Haffi er að sannlega koma inn á fyrir... Ég ætla að spá því að Daniel Ásgeir fari út af í staðinn fyrir hann. Þeir hafa verið að spila á sömu stöðu en Daniel er búinn að vera mjög góður í leiknum í dag. Ég sé Hafþór ekki... Nei, ég sé fátt annað í stöðunni þegar Haffi kemur inn og Daniel Agnar var út af. Svo sem getur Haffi spila hafsend eða eitthvað annað en veist þetta líklegast. James Mack. Þannig held allir að boltinn væri að fara í netið en hann fór aftur fyrir. Sparki á Víði. Brynjar Atli gerir sig kláran. Negla þessu fram. Það er sennilega bara út af. Nei, hann er að halda sinna hana. Nú erast Fall og James Mack vera búin að skipta hægri vinstri. Þeir hafa verið að gera þetta í sumar og hefur bara virkað vel sko. Þetta hefur einhvern veginn komið vörnum og óvart og aðeins líkað upp á sóknarleikinn á tíðum. Þetta er eins og ég spáði. Daniel Agnar er að koma út af fyrir Hafþór Atla Agnarsson. Daniel er búinn að eiga skínandi leik. Það var fínn á miðjunni, vinna marga bolta og það er vel skulda klapp hérna frá áhorfendum. Atli var í banni síðasta leik, 4 gul, hann hefur einnig verið að vesalast tábrotnaði, hefur verið að vinna sig með því. Þessi er út af Vestri og innkast. Mattías með langa bolta. Afsakið. Meddi minn Warden einu sinni. Meddi, hann getur skotið en þessi er beint upp í undin bara. Hey, kom maar, áfram!
Það ekki mikið í kortunum núna í þessum seinni hálfleik. Daði, útspark. Hafþór. Góða sendingu. Hafþór með góða sendingu. James ekki rángstæður. Hvað gerir þess maður fer inn á við. Skot í fjær. Vel gert. James ekki ánægður með þetta. Þetta var bara góð tilraun. Svoran vinnur svona skalla. Víðismenn. Hafþór allir lesa þetta vel. Leikur og vel gert hjá Hafþór. Missir aðeins að boltanum þarna. Óöfinn. Ég held að James myndi koma að halda móti. Misskilningur. Östri klára þetta! Mæta fleiri mörguminn! Come on. Þeir eru að reyna að færa boltana hraðar Víðismenn núna á milli. Fá okkur opnan í þetta. Þeir hafa ekki verið að fá færi í þessum leik. Vestramenn hafa verið duglegir að skila sér tilbaka í vörnina og loka svæðum. Svoran. Það var eitthvað smá. Ég sá nú ekki alveg hvað þetta var hérna en það er ekki saman eða eitthvað. Ég held hann ætlum ekki að taka alhýninguna. Sjúkraþjálfarinn sestur. Hann ætlar að hrista þetta af sér. Það er ennþá staðan 3-0 fyrir Aftureldingu fyrir austan á móti Fjarðabyggð. Þeir eru að skjóta Fjarðabyggð nánast út úr þessu. Þarna Þórður í boltanum. Mist hann aðeins langt frá sér. Þórður að ópressa Þórður. Vel gert. Setur markmanninn í óbæðlega hættu pressu. Hann þarf að skila boltanum bara langt upp fyrir stúku. Hann fór náðast upp að Seljalandsveg. Batu. Bara með hann tilbaka. Andi. Elmar Atli. Þetta er Svoran, þetta er ekki gott Andi. Hann vinnur boltan aftur og klaufar Víðismenn hana þegar þessi fáu færi sem þeir fá. Þeir verða að gera betur úr því. Þetta er ekki hefur ekki verið að hrynja fyrir þá færin en þetta er óþægilegu klaufaskapur í Andi en það kannski þarf líka að sýna að miðjumenn verða að hreyfa sig og gefa betur af sér. Svoran pressar þetta, vinnur boltan, vel gert. Batu með langa sendingu. Þetta er orðin óttalega skrítin fótbolti hérna núna á köflum en Haffi baráttu Elmar fer út úr vörnina. Það verður ykkur að stíga þarna þá. Það er vel gert Haffi. Já, þarna þekki ég Hafþór rétt. Gefur þetta allt í þetta alltaf. Fall. Og Mattias. Aðeins var langt. Sá hann alveg taka strauji þarna núna.
Víðismenn boltan það kortir eftir að þessum leik. Það ekkert í kortunum nema sigur Vestra hérna og toppsætið. James með boltan. Sendur hann langa, nú held ég að Svoran hafi ekki fattað. Þetta aukaspyrna. Já, þetta aukaspyrna. Það má segja að þetta sé á hættulegum stað. Það er hægt að gera eitthvað úr þessu. Það er að hitta eitthvað. Andi ætlar nú ekki að fara. Það er Andi ekki inn. Það var allir Víðismenn konur inn hana. Elmar dauðlangaði inn í hana. Andi kallar á hann. En það er engi frammi, Elmar skellti það bara inn í maður. Það færði ekki svo marga sénsa. Skoraði sumar. Svo. Ekki of háan. Og Pétur vinnur hann að bolta. Þetta er svona leiðilega hár bolti samt. Ég vil að fá hann aðeins svona fastari bara. Svona þéttingsfastari. Spark. Þannig Batu vinnur þetta skallaði með ég. Fjórður. Dómar þetta var okkur innkastið. Það ætlar enginn að taka, jú, Batu. Ég ætla að spá því að Dejan Stavnkovic verði næstum mættur að fá gullspjald í þessi leik. Hann er verulega pirraður hann á hægri kantinum hjá Víði. Batu er með algjörlega í Asvasanum. Og það er farið að fara verulega í taugarnar á hann. Jæja, annarkvort þeirra. Daniel eða Dejan fór næsta gula spjald. Það er gaman að svona baráttu. Leikurinn góða stað, mann skjóttu bara Mattias. Já, Pétur, hún gerir eitthvað. Þetta var svona aðeins of þröngt. Pétur, ég hefði bara viljað sjá hann skjóta hann. Komið nála teignum. Þetta er brot, Svoran. Nei, hann dæmir á Dejan og gefur honum spjald. Svo. Það er 10 stig fyrir mig. Þetta var bara lág í loftinu. Þetta var eina sem lág í loftinu í þessu leik núna. James með aukaspyrnuna. Þetta er... Já, mátti alveg reyna þetta. Skorar ekki nema að skjóta. Þórður heldur áfram að trufla á hann frammi. Vel gert Hafþór, alveg með, já, það var að dæma Hafþór. Ég held að hann getur látið leikinn halda áfram bara, Hafþór var búinn að vinna boltan, það var allt í góðu. Andi Pjú með boltan. Þetta er á langt frá honum sko, þið verður að koma nær honum. Þetta er á erfiða sendingar á milli, það verður að Þórður. Andi enn með boltan, hann heldur áfram. Svoran er búinn að bakka fyrir Andi. Þetta er sennilega gult spjald á Andi. Allavega
Það var gott tiltal, Medi alveg orðinn vitlaus þarna. Já, gult spjald. Það var óþarfi andi í hann. Það er svona líf. Það var auka spilna hjá Víðismönnum. Taka stuttan, er aðeins sofandi Vestramenn, en þetta er alltaf læg. Þórður. Þetta lítur Matt að vera með. Já, öruggur. Fall tekur boltan og var senda hann núna. Pétur, ég vilja segja Pétur skallan hann inn á Þórð. Alltaf læg, boltir í leik. James setti ykkurna fyrir. Það er hotspilna. Það er svona aðeins kannski að hanga boltanum. Það er Fall og Pétur. Við geta sendt hann í fyrsta. Og það er náttúrulega létt að vera hérna inn í skúr að segja það, sko. Stíði Pétur og markmaður með þetta, öruggur. Hörðu. Nei, þetta er nú alltaf leið. Mattías með þetta alveg á hreinu. Daði gerir nú ráð fyrir að hann ger ekki neitt fyrir hann að fá að pressa á sig. Langa bolti. Taka niður bara, já. Þetta er alltaf leið. Liggja aðeins. Það var vel gert hjá Pétri. Pjú tekur þessa aukaspyrnu. Kemur voða lítið út úr þessum. Jæja. Hafþór var allavega bjartsýnn í svelunum á þessum leik. Hann má alltaf reyna. Meira svona! Come on, Tóðan! Pétur! Hafþór, aukaspyrna. Þegar hann stútan Þórður. Það er alltaf. Medi. Leifisending. Andi Lesetta, Þórður. James Mack. Með langur að Fall. Fall fyrir en teig. Leikur á 2-3. Hot. Hér á klukkunni stendur nú 39 mínútur. Það er Vestramenn að sigla þessu hægt og rólega. Til sigurs, James Mack. Þarna, akkur er enginn hann. Svoran ekki verið sinn í Þórður. Þórður kominn aðeins og innarlega. Hafþór skemmtilega hælspyrnu. Og Svoran neglir þessi upp á Seljalandsveg. Position! Hei! Þórður pressar. Nebosja. Þetta er nú soldið opið núna. Hafþór ríkur hann út sem hann átti ekki að gera. Hann er djúpur. Elmar vinnur þetta ágætlega. Svoran. Langan bolta. Þórður pressar þetta. Þetta er öruggt. 5 mínútur eftir. Fyrir utan uppbótartíma. 8 mínútur eftir. Medi. Hann spilaði hérna eins og ég sagði fyrir Vestra. Hann er svo setna þarna. Þetta er nú ekkert til þess að æsa sig út af. Þá er skipting. Kemur Fall út af og
Hjalti Hermann Gíslason að koma inn og Hjalti Hermann var lánaður til í Hörð og skoraði þar fullt af mörkum í sumar, komin aftur. Ég er sjálflega ánægður með þetta skiptingu. Gaman að sjá Hjalti inn á hérna í dag. Það skora ekki bara fyrir okkur. Falun með góðan leik. 2 mörk, það er ekki hægt að gera mikið betur sko. Elmar með langaspyrnu og Hafþór. Hann var bara ekki langt frá því að skora hann hafi núna. Ágætis skalla hann. Áfram vestri! Áfram vestri! Áfram vestri! Áfram vestri! Áfram vestri! Spark, tala saman, jæja. Skoran, þú voru að vinna þetta. Þessi bolti var sannlega farin út af vestri á yngast. Það er ekkert að flýta sér sérstaklega mikið vestramenn en þetta finnst engin ástæða til. Koma svo Eiríkur, láttu heyra í þér! Nei, Elmar hittir ekki boltan alveg en Hafþór tekur bara boltan niður væntanlega. Hjalti Hermann í baráttu. Jæja. Daði með hennar öruggan. Langur bolti, Pétur eftir þetta. Já, kemst fram fyrir hann að vinnur þetta. Komin upp á endamörkum. Hann er enn með boltan. Þessi er hættur hotspyrna. Nei, Jæja. Jú, Andri, það hlaut að vera. Inn með boltan! Inn með boltan! Já. 43, það er ekki markað eða? Hafþór var ekki ánægður með þetta, hann lagst ofan á hann þetta en það var hann að drífa þetta tilbaka. Svo var hann mætir þessu. Langur bolti, allt og langt inn núna milli Arnar og miðju. En þeir loka vel á þetta. Hafþór, vel gert Hafþór. En svo Akkeri þarna á miðjunni. Pétur. Út. James. Kloppi, vel gert. Aftur. Pétur. Inni. Þórður. Hafþór. Með vinstri. Affi, já. Vel gert hjá James þarna áðan. Pétur óheppnir að gera ekki betur hana. Var enginn upp í þetta og þarna Soran, Andi, Hjalti tekur boltan. Þarna vorum við samt komnir í gegn. Hjalti fær þarna skó í hausinn. Þá sló varla klukkan 45. Það er gult spjald. Nebojsa. Næstu ég segja hann hafi verið óheppinn þarna en svona gerist bara. Hvað var að segja, 3 mínútur eftir?
Þessi bollir inn á. Og vel gert fyrir Soran. Soran búinn að vera sterkur í dag. Soran kemur upp hérna. Innsending fyrir. Jæja. Það er vilja eitt markið uppátt greinilega. Jæja, þetta fer nú að vera einn af síðustu séansanum, en það er séansan meðan það er. Sending og Þórður komst ekki alveg að boltanum, braut af sér. Getur farið bara frá spjaldi, það var fínt. Dala saman, Soran vinnur þetta. Tilbaka. Hvernig Pétur Rámstad láta boltan vera bara. Þórður rætti í þetta. Jæja. Andi hittir örugt. Jæja, þetta er 2 mínútur. Leiklokið, glæsilegur sigur Vestra 3-1 á Víði Garði. Vestri fer með þessu sigri í efsta sæti deildarinnar. Sitja þar ásamt Kára á betri markahlutfalli. Afturhaldingamenn voru að klára sinn leik fyrir austan og fara þá í 30 stig, 1 stig á eftir. En ég hef ekki upplýsingar leik Gróttu. Það er ekkert komið þar inn á úrslit sem ég sé. En þetta er allt í járnum ennþá og fyllt. Við þökkum fyrir útsendingu í dag. Само ги тепнем, да не играм задни.